Aduh, aduh, aduh. Pak, cekian. Mula-mula, Pak, coba tas, wadah, wadah pesa. Wadah pesugihan. Wah, aduh, aduh, aduh. Pak, pesa. Wadah pesa. Oh. Kamu ini apa dia? Ah, isin-isin emang masuk saja. Wah, mas, saja. Kami sampun bikin. Pokoknya kan bes nih. Yo, bes. Tidak siap. Dong singkat itu nih. Dong lo yang tadi itu pakai pakaian rano. Ah, Mas, mulai-mulai sampun iki ya. Kayak kaleng jangan, Mas. Kalau mau komit di pulau. Nih, Mas, wadah tas kresek. Mas. Nih, banyak kamu buka layar. Zaman jani suba maju. Sing ganti mula plastik. Zaman jani suba maju, liu nganggo tas kresek. Ah. Mapan wis itu di bang, tinggal tarik kan minyak. Kalau main bang, jadi celep banget. Mas, betul. Udah. Oh, iki. Apa? Ah, aduh, adi, adi kapan sekali ini? Wah. Sing tawang ci sutra uli Arab, uli Arab. Wih, sutra uli Arab, murah-murah. Papan dané jero, apa dari dané dukuh Selangkringan. Sing lah pada penggambar jani apa? Ambil, isi, ambil nyaut deh. Asing hancur, Pak. Asing kan masih ujung. Waktu itu tengah, masih ujung. Ampun, Mas, puli-puli sudah, sudah. Samian, samian. Wih. Berangkat. Berangkat. Let's go. Yes. Wéh, wéh, nak kéngkén né, ndak nongkrong-nongkrong kéné. Iya, ada anakku. Aku dadi narkotik harus masih mapan nak lo itu sifat aku. Aku dadi narkotik harus bisa masih di sebuah ya, Mas. Mas, anu kéné ya. Basa-basi. Suwun basa, anu basi. Ah, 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 jeg gagak nih, ah, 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 ah. Hai, cewek. Ini kéngkén, jeg pragat hai cewek. Kéngkén lu kenangan, Ling. Di mana waktu ya? Kok tahu? Ini pentelanya ya. Malu pakai dulu. Hai, hai, cewek. Bapakmu Dék Suartayo ya? Hai, cewek. Kéngkén, kéngkén, Bli? Kamu tahu nggak perbedaan dia sama aku? Perbedaan dia sama aku? Kalau dia butuh pil kuning untuk hilang stres. Kalau saya butuh kamu untuk hilang stres. Muka lagi beberes belum, Bos? Hai, cewek. Apa ini, Bli? Kamu tahu nggak perbedaan bintang sama kamu? Bintang sama aku? Apa tuh, Bli? Kalau bintang di atas langit, kalau kamu di hati. Hai, cewek. Nah, nah, gini. Kalau ini tangan apa namanya? Tangan kanan. Kalau ini? Tangan kiri. Salah tuh. Nah, Hai, Nyoman. Kalau ini tangan apa namanya? Jari manis. Sing, jari gé. Jari gé? Ah, karena manisnya dari dia. Ngerti, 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 ngerti. Hai, cewek. Aduh, jadi saja. Kalau ini namanya apa? Jempol nih. Kalau ini? Kelingking. Kelingking nih. Tapi kalau mulih jangan kelewat ke selatan ya. Ya, Mas, jangan ada jangan, jangan mula dong. Lo lewat kulon. Oh? Karena perasaanku tidak bisa diutarakan. Hai, cewek. Nah, nanti kalau kamu jalan-jalan, jangan ke sana ya. Ke sana aja, Kinjo. Ini artinya jangan ke sana. Oh, jangan ke sana. Ah, buat bertaruh kalau nyimpan. Wéh, wéh, pinjam kan kalau ngarang ganti jam 1 jam. Dan pas liu ngomong yang bisa ganti jam 4, jam 11. Sing ja kéto nak rayu. Oke, baik. Nih. Bisa, bisa. Ini ngéngkén tuh. Ini MV terbaru. Album terbaru dengan judul Sino. Bisa, udah kena judul Sino. Apa? Terbaru nih. Sino, Ulo, Sino. Wah! Sing Sino. Sinampura. Ayo, ini. Uli geni kalorakan. Ini pinang. Ayo, manusia dia, manusia. Joget Bali. Atas itu. Uli geni kalorakan, kalorakan ilo ané adotan. Aduh, gitu. Ini raya, raya. Bali pamojolan, pamojolan, tidak beli sing bisa mulai. Wiréh beli suba nawang, ilo negakin dua beli ané ngelakang. Yén ilo nyakin beli. Yén celap utang, yén celap utang taluk, yén ini bergetel. Urusan dapur, urusan kasur, apa buin urusan ranjang beli rumah. Ya. Ini mula jak lu pengeng, ini mula nah. Pengeng. Pengeng misi nyamper. Nang misi Buddha. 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 Yang bener liu aja. Buddha. Kalau kita ke ah, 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 ah. Main-main kéngkénnya nih. Main kéngkén apa? Segar baik. Semua, Sukawati kan terkenal wayang. Dia memang itu pansel wayang-wayang. Engkén cara. Jadi, Mas. Nah, ini sadar nih. Pansel mungkin dalam. Jadi, Mas. Ya. Wayang dia tidak. Kalau balik kenyang-kenyang, kenyang. Kalau benar-benar tak. Iya, iya, Mas. Enak tulusaken sih lawan. Enak tulusaken sih lawan kakak. Enak apa tuh? Jukut kangkung ya. Aduh. Kangkung, kangkung. Aduh, saya bosen mamang gitu. Natar kangkung ya. Natar kangkung ya. Was penuh. Was penuh. Was penuh. Was panuluk. Idep kakan tekap. Idep kakan tekap. Ngalih bunga. Ngalih bunga lo ya. Mas, nanti bulan ngalih bunga lo. Terus, orang kurang di ujung. Kan isi baju kuning. Udah, ada yang tai. Agak gede. Iya, agak gede, nah, gigi agak putih. Agak gede, malam nah. Hei. Udah, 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 udah. Sana mana? Sekat. Sana mana? Tidak boleh. Oh, tidak. Yo. Luh Kesuma Sari, Déwa. Luh Kesuma Sari. Beli madan wayang buyar, lo. Beli madan. Inan sugih ké ditu di Karangmuncin. Oh. Pokokné jani beli ngidih, besik. Besik. Kalau ngising né mungkin beli, ya. Ah. Nah. Lo, kalajah beli ditu di gunung, apa namanya, di Karangmuncin. Hitungan kasugihan. Hitung kasugihan, sih. Sekarang sing perlu megaé. Sing perlu. Sekarang sing perlu megaé. Soré sing perlu megaé. Petang ya. Kayak apa nih kita gotong royong? Ya, rumah kaya. Sing perlu apa ya kita, wé. Sing perlu kanaké. Ah. Loh, apa orang nas-nas, ya kan? Nas, ya kan? C, C, oke. H, Harbi. C, curah. Gitu. Semua gaya tuh. Nénék wis belus-belus ujang iki. Oh, untung, untung kan. Tur pinjamné bos sore malu kejep, bos sore. Wé, nénék wis. Itu pada nénék wis pada. Ke salon malu. Oh. Anggon pang mabayar, pang jegég, terus itu. Hah? Cuman aku untung kan gaya ini. Cuman to, cuman to, mana? Nang salon. Ampun, iya, nu mabaosan. Iya. Ngalun dengan cara ini. Ya, nih. Terus. Yo. Nih, nih kesugihan, nih kesugihan, nih. Nih. Apa? Kain uli di Arab nih. Tugas perang Arab beli-beli nih. Nih uli kain uli dia. Apa nih beli kresek kéné punya? Yé. Sing kresek tuh tas. Sawiréh pang luh nawang. Yang jani luh ngaba dompet. Wah, enak. Jani tas kresek anggon ngaba pipis. Né tinggal nyelek di ATM, wadah itu tas kresek gitu. Seperti itu dompet. Gitu nih. Nya apa sih? Yang ini saya ngomong. Yén sing lah estok cuma nang bungkus. Jangan kau kasih dia. Leceh-leceh gitu. Itu lu, pikirnya jani. Aduh. Aduh. Ayo, kita makan. Aduh, cakap mulih, Dik. Ingat, Kak. Apa yang semua salah kira-kira lawan kakak mudik dong? Ya, ini kan betul. Lu mana sih? Nih, pantauan dia ya dulu. Aratu mekelesi nak suba ngelah tunangan. Udah tunang. Sudah punya pacar? Sudah. Nyén to? Madan I Mudita. I Mudita. Hah? Ini sing lah kakek to. Aduh, aduh. Eh, ini yo. I Mudita kayaknya petani. Geginannya ngarit. Ben mani lodot ke salon banget pada. Yang ini lem. Oh, yang lem ATM apa? Yang minyak I Mudita. Kenah lali sudah. Ya, apa sih? Supir pribadi pernah. Beli, beli ajak dulu. Yang sing nyak mendua, yang sing nyak selingkuh, Beli. Sing nyak? Sing. Oh, kan? Sekawan kena doblang. Doblang. Saya doblang kan, ulang kan. Ye, coba. Yang sing nyak, yang jauh. Nah. Ini caranya. Yang kaya aku. Jauh. Boros. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Mari kosa. Mari kosa. Sini batas nih. Ye. Sini, sini, mari. Nah, ya. Saya kan caranya. I Beli jauh. Jangan lo, kita mulia. Satu, siapa udah mulia? Siapa tuh? Hitung menci dong. Ini caranya. Bayar. Pangénggal bakat yo. Hah? Melukat diajak ke tempat sini. Nah, tadi disebut. Iya, melukat diajak ke tempat sini, mau yang malu. Bukan doang, uling dori, robo. Sana-sana mah, gitu. Yo, yo, mesti, mesti, ya, ya, mesti. Ya. Ya. Ya, sing nyak orangnya. Ya. Sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Yo, yo, yo. Yo. Sampunang, sampunang. Ya. Yo. Yo. Wah, ternyata ada sembokong. Nah, tahan nasib. Tawang yo. Tawang ini, Jen. Nah, ini, ini. Ini. Jero mangku. Jero mangku, Jen. Jero mangku di Batuan. Wah, di Kabupaten. Di Kabupaten. Ya, ya. Coba, coba. Yan kéné pengawak manasa, iya katun lai kanang kami, luwih sakti. sampai di next video. Bali Terkini.